Ya, kali ini saya akan menambahkan suara vokal dan gitar menggunakan soundcard, di mana sebelumnya saya sudah membuat piano suaranya dengan menggunakan MIDI controller. Kita buka FL, kita pilih option, habis itu pilih audio setting, terus kita klik show ASIO panel, pilih M-Track Plus, lalu kita X, kita ke view mixer, yang nun itu kita klik, pilih M-Track Plus, kita klik lagi, pilih Edition, langsung kita rekam, kita klik, ini suara gitarnya, kita klik, sudah selesai. Terus kita pindah ke playlist. Ini adalah tampilan dari playlist gitar tadi, dan yang bawah itu adalah pianonya. Kemudian kita pilih option audio setting, is M-Track Plus. Kita akan merekam vokal. Itu kita hapus. Yang warna merah kita hapus. Kita ngerekam lagi. Ya udah selesai, kita pindah dan kita taruh playlist, dan seperti ini. Ya itu tadi, sekian dari tutorial yang saya buat. Apabila ada salah kata dan salah omongan, saya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.